fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Y reol lluoswm gyda integri fesul ran. Integri lluoswm o 2 ffwythiant. Fe wnaeth y fideo yma gyflwyno reol lluoswm ar gyfer differi lluoswm o 2 ffwythiant, fel arfer mewn X. Felly dyna'r reol lluoswm. Os oes 2 ffwythiant ych chi mewn X, a chi angen differi lluoswm y 2 ffwythiant, chi'n cymeryd un, lluosi fe gyda differiad y llall, plus yr un cyntaf lluosi differiad yr ail un. Wel nawr, wrth integri bob term yn yr reol yma, mewn berthynas ag X, byddwn ni'n cael, felly integriad y differiad o u v yn ôl X, yn hafelu integriad v du dx yn ôl X, plus integriad u dv dx yn ôl X. Felly, integri bob term yma yn ôl X. A mae integriad differiad yn dad wneud i gilydd, felly ni'n diweddu lan gyda u v ar y dechrau. A wedyn ni mae hwnna yn hafelu integriad v du dx yn ôl X a u dv dx yn ôl X. Felly, ni'n gallu ail-drefnu hwn a cymeryd unrhyw un o'r ein ar y dechrau, ond fel arfer ni'n cymeryd u a dv dx. Beth sydd gyda chi yw bych chi'n cymeryd un o pethau sydd angen llosi, un o'r ffactorau a differi fe, a wedyn cymeryd y llall, galw fe'n dv dx, a bydd angen integri hwnna. Felly mae un yn mynd i fod angen differi a un yn mynd i fod yn angen integri, a wedyn defnyddio'r fformula yma, sef u v minus y v du dx wedyn yn ôl X. Felly hwnna yw'r reol ar gyfer integri fesul ran. A maen nhw'n galw fe'n fesul ran achos chi'n cael peth ateb a wedyn mae angen integri eto. Weithiau mae angen integri'r trydydd waith. Felly gewch chi weld un yn gweithio nes ymlaen. Felly mae angen penderfynu pa ffwythiant yw differi a pa un yw integri. A fel arfer, chi'n differi fel bod un yn mynd yn hawsach a'i trin, fel bod llai o integri dych chi'n neud wedyn. Gelwir y dechneg hyn yn integri fesul ran, ac mae angen i chi gofio patrwm y reol. Felly dyna'r reol sy'n cael ei roi i chi, a mae'n cael ei roi i chi yn yr llyfryn fformula. Mae fe'n haws os ych chi'n cofio y reol, felly bod chi'n gallu defnyddio fe'n gyflym. Felly, enghraifft, fi wedi gosod y reol i fyny ar yr ochr. Os ydyn ni angen integri lluoswm x a e i'r x, na mae un o'r ein ni angen differi a un ni angen integri. Nawr, os ydw i'n integri'r x, fi'n mynd i gael x sgwad dros 2. Felly, dyw hwnna ddim yn mynd yn rwyddach. Mae e i'r x yn integri a differi i fod yn e i'r x. Felly, ni'n mynd i gymeryd yr u fel x, a'r dv dx wedyn fel yr e i'r pŵer x. Felly'r x yw'n u ni angen differi, yr e i'r pŵer x yw'n dv dx ni angen integri. Felly du dx yn mynd i fod yn 1, a fi, sef integriad e i'r pŵer x, yw e i'r pŵer x. Ni gadael y gosonyn am nawr, ni'n gallu gosod e mewn ar diwedd yr broses. Felly defnyddio'r fformula, felly'r integriad yma yw u v a u oedd x, v oedd e i'r pŵer x, minus v lluosi du dx, a hwnnw'n 1 yn ôl x. A chi'n gallu gweld nawr, mae'r integriad nesaf gyda fi yn un hawdd ei wneud. Weithiau mae angen gwneud e eto, ond y tro yma, ni'n gallu integri yr ail integriad yma. Felly mae'r integriad cyntaf yn hafelu x i'r pŵer x minus i'r pŵer x, integriad i'r pŵer x, yw i'r pŵer x plus cysonyn.
A ni'n gallu gweld bod a'r pŵr x yn ffactor cyffredin i'r ddau derm cynta yna, felly ni'n gallu cymeryd y mas, a'r pŵr x, bracet x ar ôl minus 1 ar gyfer y ddau derm cynta, plus cysonins. Felly un cysonyn ar gyfer y ddau integriad.